Við skulum aðeins hjálpa stað með þetta markgildi hér. Við höfum að athuga á hvað þessi stæða hér stefnir þegar stefnir á einn frá vinstri. Og við höfum í teljara arkar kósinus, þetta er þá hod, segjum við, arkar kósinus af x á móti x mínus 1. Og ég ætla að byrja á því bara strax að skoða hvað gerist ef ég set einn inn í teljara og set einn inn í nefnara. Og það er alltaf ljóst ef ég set einn inn í nefnaran þá fæ ég 0. En skoða þá teljara. Ef ég seti einn inn í arka kósinus þá fæ ég 0. Ég veit það vegna þess að kósinus á 0 er einn. En þá er þetta markgildi á forminu 0 yfir 0. Og ef markgildi er til, þá má ég nota reglulóp í tal. Hún á akkurat við þegar við höfum 0 yfir 0 eða það sem jafngilt er óvandalegt yfir óvandalegu. Þá skulum við fyrst athuga að arka kósinus er fyllihorn arkasínus og við gerum okkur hér rúmfræðilega mynd. Þetta er réttendu þríhyrningur sem er líka þá að baki. Það er að segja, þetta samband gildir alltaf þessi tvö föll. Arkar kósinus af x plus arkasínus af x er pi aðris. Og þess vegna var nóg fyrir okkur að þekkja afleiðu til dæmis arkasínusins. Afleiða arkakósinusin er bara mínus afleiða arkasínusin. Og við getum sett hérna inn já, litla mynd sem hjálpar okkur að sjá þetta betur. Ef við setjum, já, x hérna og við langliðina 1 af því að við erum að skoða þýrning á einingarhrínum ef það er eðlilegast. Þá stendur hérna kósinus af þetta hér er x á móti einum. Stendur hérna kósinus af þetta er x á móti einum. Það hjálpar okkur að finna út hvað ætti að vera hér á þessari hérhlið, það sem er á móti. Og við verðum að nota reglu Pýþagórasar og það sem er hér, ef þetta er nú eitthvað A og þetta er B og þetta er C, þá er B í öðru, jafnt og C í öðru mínus A í öðru. Þannig að C er 1 mínus X í öðru og svo þurfum við að draga rót. Þannig að hér stendur 1 mínus X í öðru. Svona. Svo sjáum við útleiðslu á arksín á handskrifuðu blaði og númer, við vorum að leysa heildi númer 15 þar í töflu á blaði 9. Við komumst að því og sé það áður að arkasínus, afleiða arkasínus er það sem er hér í þessum gularhring. Og afleiða arkarkósínusin er þó bara mínus afleiða arksínusins. En við þurfum í rauninni bara að þekkja afleiðu arkarkósínus og við vitum hver hún er út frá afleiðu arkasínus. Því að nú getum við notað reglulóp í tal eins og komið fram. Þetta voru forminu 0 yfir 0 og við markgildið til, þá mögum við notað reglulóp í tal. Þá bara tökum við afleiðu af þessu hér. Við erum búin að sjá hver hún er. Svo tökum við afleiðu af þessari línu hér með hallatölu 1, x minus 1. Og við ættum þá að fá þetta hér, við erum ofanstrik, allt saman. Í næstu atrennu og bara 1 fyrir neðan, svo möndlum við með það og sjáum við mig og setja bara x jafnt og 1 inn. Þá ætti markgildið að vera komið. Hér eru við svolítið að nota reglulóp í tal.